Lamsogo kok khorang nai tongnairokno hasteni montri okra Biplab Kumar Deb khwnani salo hasteo kiphil sinai. Thangnai sal kisa swkang Delhi o tongphuru montri okra, montri bokhorok Narendra Modi, Home Minister bai malai kok salaikha. Montri okrani thani social media tei koimung rohorwi haino hai chubachu manukha tei khoroksa rwngnogo swrwngnai porinaijwk mobile kwrwi wngmani bagwi online class khainani jwngjalni kokno samani montri okrani thani Udaipur Netaji Vidya Gazetted Officer Songhani samung tangnai adongrok aboni logio tongbaikha Vivekananda Bichar Monchoni samung tangnairok tangsalo mobile manwi belai kha tongthokjak Payal Saha. Bo sakha thinango doctor wngnani uansukjak hwnwi. Bubagra lukurokno hamjakma bai tinibo haino hai Late Biswajit Debbarmani nogo thangwi borokni nukhungni borok bai malaikha, chubachu rikha 1 lakh rang. Kokti salo Tripura haste chikonsa naiwi naithotok berai khiri thaio thangwi bisi 16 omorni Bidya Lakshmi Debbarma mungwi khoroksa sikla Kamalpur waterfall o tukuna thangwi yapri kaslaiwi kwlaiwi langma chokha.